Не мбӕстаг зарӕггӕнӕг Харебаты Марта хайад райста Республикӕ Татарстаны сӕйраг горӕт Казаны уагъдцӕуӕг музыкалон аивадон сфӕлдыстады ӕхсӕнадӕмон конкурс-фестиваль «Восточная сказка»-йы ӕмӕ бацахста фыццаг бынат. Уый ма баци Гран-прийы хицау дӕр. Я участвовала в этом конкурсе в двух номинациях: эстрадный вокал и джазовый вокал. То есть в номинации «Эстрадный вокал» я получила гран-при, выиграла, а в номинации «Джазовый вокал» я получила первое место. Я очень сильно обрадовалась на самом деле. Этот конкурс проводился при поддержке Международной музыкальной академии Елены Образцовой. А приз я получила бесплатное участие в международном фестивале в Италии, в городе Сан-Ремо. Конкурс уагъд цыд январы 37 хатт, ӕмӕ дзы хайад райстой Уӕрӕсейы дыууын регионӕй ӕмӕ иу та Израилӕй. Харебаты Марта конкурсы хайад иста куыд Краснодары культурӕйы институты минӕвар, афтӕ, уымӕн ӕмӕ у ацы уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны рауагъдон. Об этом конкурсе я узнала, когда мне позвонили с Краснодарского института культуры, который я недавно закончила, и мне предложили от их имени выступить, принять участие в этом конкурсе. Мне было очень приятно, потому что очень много студентов на самом деле в этом институте, сильных вокалистов, и когда обратили на меня внимание, я обрадовалась. Марта аивадимӕ баст у чысылӕй фӕстӕмӕ. У бирӕ аивадон, вокалон ӕмӕ ӕгӕрыстӕмӕй мода ӕмӕ хӕрзуынддзинады конкурсты лауреат. Фарон хайад райста Уӕрӕсейы телепроект «Новая звезда 2020» дӕр. Ацы аз фӕуд кӕны Тыбылты Алыксандры номыл Хуссар Ирыстоны паддзахадон университет. Афтӕ ма йӕ зонындзинӕдтӕ амоны фыццӕгӕм музыкалон скъолайы сывӕллӕттӕн дӕр. Тыбылты Эльвира, Коцты Рауль, Ӕрсойты Зарема, информацион рауагъд «Абон».